you with suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life. Go out and battle, and you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Pamizazing ano? Tanod mo na pinakata, ha? Iskolozing tam sok tasing. Iskolozing tam sok tasing zing. Bamisutuna zing ano ba balati zing. Amtanana zing. It's problem zing ano natamande umtu, ha? Natano mande umtu. Isko maninga budget zing ano bona ele avtano mande ba mande zing ano. Sabi fandiana nyu zing manok tasing. Yang kira je, kita no Jesuti ini, tinggi ni bajaj je, lek Jesuti mande. Sangat lek jiska border, jinga border, zaman ngamira, aku juga saya ngamnaru. Oh, kira je, tak ini, balam aja ini sudah nama dua pertama. Hari itu saya nganu, kamfar nari saya mesra, dari sana, zaman itu no basic, itu kamfar nari. Dari allora disegni dari nato stunlener restaurant cosa la top si la top del restaurant no scono come radama ti e no del io Zano ok allora se le che fiene mila mandendese ni ah no devo mandendese no io ok kana makwetsi ko io isconosce mandendese ne che fiena i sok sing no io bala after manga capacity ko ko sing no io no oh ok vamos tutto sing no smila mandin ko bola fiena mandin fiena ti no sing no dek la polasi tiene indiana tantiene urbana dekra tiene ngenoso asino prana ito kisa sa matonga no mila no mande endese mono ko chokto senye karo chokto se fe indiana no senye mono ko senye no karo chokto donc comme ça faisait un mort am bien dizem misy leçon iny zegny tia volagnina aminao amintsika fe raha ty matetika tsy de sakoetra volanaro fasafasa amin'ny raha ty ataotanao amizao vidéo zao azonao lera tiako volagny izy indrindra zegny viavy tegna tia mitsako izy hoantsika viavy zegny zaka raha volagny ty nefa kamaptime izy hoe Anderson mira fa c'è questo toda zaza mandeha karaha iny zany antony tsy adroative zegny le zaza nefa tsy tokony zay zegny izy rehefa mandeha milalana zegny anao tsy tokony ataonao adroatinao zegny le zaza fa ataonao avagosonao ao zegny donc zegny anao no à droite fa tsy le zaza zegny anao no à droite fa tsy le zaza matetiky zegny karaha ira tsy ambonitsika mitondra zaza milala hitanao atao karaha iny atao à droite nefa any zegny fanandianany toebilaby tsy mety zegny zao fotoana zay phrase zegny maro itoko tsy phrase fa tsy sakako voligny raha io mampitagna mety efa maso fa ataoko fanao amizay vidéo zao ty zegny azonao zegny le raha tiako volagny rehefa mitondra zaza alefa agosonao agny zegny izy fa tsy alefa amin'ny lalagna ary magnamia zay magnamia tsigny zay mitondra raha amin'ny lalagna zegny anao amin'ny fotoana zay zegny ataoko fa ça fait partie na fivoaragna aby zegny raha zegny éducation zegny ataoko fa magnaraka any zegny anao mitandregny
Tandrainy any. Tandrainy any zegny anao sakatra eto. Lasa atsika. Mandeha. Ary lôry zegny miami lôry. Miami lôry. Avy miami ry tsika avy eo. Na vidéo koa atsika pary. Courant-draha koa zegny atsika manao. Eto marikitry résidence eto. Anao? Eto. Hainao eto? Anao fa manety hélicoptère teny? Ary matetiky misy hélicoptère alôha. Ary Maison Blanche. Anao tsy lavitra zegny trotro hélicoptère zegny ary. Mampi-inspiré. Ndeha ihany zegny atsika. Avary zegny za. Partage raha aminao any. Ry Maison Blanche Blanche. Miami zao. Tsangatsangana koa. Azao. Manapatsokatra 5 000. Arya, man. Si ratsy fa hita matavy le matamana anao ry tsika mipandeha lôry izy ary misy pari koa zegny anao bio mizahazaha tany zay alôha ry tsika mandeha raha magnano karaha zegny sy tia ato matamana za za ko ny tegna tamana marina mpanifira ndraiky tanàna tegna tioko fa tany misy za zao ty zany matamana e tameka za tonga misy ambo raha ity alala Baza. Ska vi in det lorry? Lorry. Ja. Det lorry sina. Ja, mitt säkert ska vi över i. Mitt säkert ska vi komma till kaffe. Bakbak lorry. Mitt misy loko ambany.
atao mitrompo zany. Azonao? Magnanito hoe mitrompo. Okey brother naka. Ino zany raha fanazonao tamin'ny koranantsika teo zany? Na raha koranantsika teo le mba azonao zany mba rasaintsika aminjare. Raha zany aloha nanazavako izy teo sa karakory sentimentanao tsy koa vofankahe tsela za zany tsisy engamaso zany agnatonao nirasaiko aminao fogna niara-tokony rasaina tsisy vola anao tsy nadatranao nagnatonao za tonga dia nandinika mihitsy karakarakory anao zany vantrano mety mbola tafandinika zany sa zay zao koa ranao agnaty Facebook zany sao de mba misy raha mahavariana fonanao any olo mizaha vidéo jiaby zao zany miakatra vinao anao ndraingy abogosy anao any zao mety misy viavy maty aminao mila matoko tena zany raha sao raha Facebook ambelaka amin'ny liambanao zany Dominica? Duk tsy gasy aloha. Karaha zegny zay atsika azo tokoa zegny andeha lohany atsika dia mety mikoragna amin'olo koa zegny atsika ataoko fagnaraka zegny anao amin'ny vidéontsika eto ka atsika azo zay mbola mandehandeha dia ato nahita namagna araiky zegny azoko karaha anao ny
TG. Aloha Fixa zegny. TG hoe. Yeah. Fa zay le nahaizan'olo zabo. Yeah. Yeah. Antsika zao samby nandehandeha zegny dia mifanohitsika mibory eto. Ino zegny raha mba azonao koragniny amin'olo jiaby mizaha ty Facebook foty izy? Avy Facebook resaka réseaux sociaux boka. Yeah. Donc zegny afaka vandesina isika ao, avake afaka atao normal, atao miaignanao réel zany. Yeah. Fa Yeah. Ok. Za zegny tegna miadressy bebe kokoa amin'ny vidéo zegny mahakasika tanora zegny. Donc zegny tafiagnana sarotro nandalovanao na hoe misy leçon zegny azonao koragninao fa za zao zegny vitanao. Ino zegny raha mba afatrafatra tianao mipita aminazy? non, ya za aloha zany managna expérience viky maro be. Tegna raha hitantareko tegna mandeha fany amin'ny fiainana amina tanora dia mila manao magnano zavatra normal le mahanao anao zany ny aigna e. Ataoko zany hoe pas la peine anao andeha avandy na hoe avandy anao amin'olo hoe za zanak'irano na hoe za mahavita an'izao. Karaha na manokagna mientiky ny aigna dia véritable miaigny izao. Na mandalo raha sato za dia ino ho aza aveka amin'olo. Tsy haiko ngambany na mazava aminjareo na aminareo le tiako tena agnatin'izay. Fa misy moka olo tsara avelany na hoe mikoragna dia za karaha an'izao. Nefa matetiky regny raha regny zany mandenga mamitaka be zany le miaigna agnatina fitaka e. Zay zany. Ohatra zany za artiste pire zany. Dia raha ohatra za hitan'olo avelany mety hoe ahoana karaha an'izao hitretin'olo ambony. Non, tsy karaha an'izay. Nefa zegny anao mifanerasy amin'olo. Karaha antsika akeo zany trotro. Yeah, fa samby tonga dia tsisy hoe programme hoe ahoana karaha an'izao. Angataka anao iretsaka dia miresaka antsika ni. Dia karaha an'izay fomba ny fomba fiainako zany e. Tsy haiko na mahafehy anazy na hoe misy question tianao ampiantaniana zaha. Ok, Landrix Toji. Za mahita fa anao miovra be. Neraka zany agnatona anao nefa fa misy fotoana antsika mifanohitra fa tsy azonao. Fa za zao zegny décidé aloha andeha koragna aminao neraka zany agnatona anao miovra be zany. Io zegny zavatra tsapanao resaka fifanerisaragna amin'olo ndraiky le tsy fihavanana zegny. Io zegny raha tegna tsapanao miavaka agnatin'ny raha zegny. Ny ouvert zany dia tegna manokatra lalana be. Palaveny zany le iavana satria mora be zany anao mahazo service zany azoko amin'olo. Fa hoe ohatra zany anao ke tsy haiko anao mahatonza dia zao anao afaka manao vidéo tsy haiko raha karaha zegny dia fa mety aminazy mety le fa raha ohatra zany niavogna zany niavogna anao nefa tsy vitantsika edy le vidéo. Amina fiainana koa zany izy karaha an'izay. Misy fotoana zany anao misy olo mitrotro aminao tokony ouvert anao satria arakaraka ny maha ouvert anao amin'olo idevelopenao resaka anareo dia mety miditra amin'ny raha ilainao dia karaha an'izay. Minalogna zany ny le miaigna agnatina fahatsorana karaha an'izao no na karaha an'izao zany. Raha ohatra za hoe snob na mipetraka amina personnalité mazaza mety tsy haiko mety tsy mety atsika roalahy mety tsy tafiresaka. Donc zany amina gène amina olo zany aloha karaha an'izay. Tsy haiko na raha karaha an'izay no fiainana fiaigna. Zay tegna mahazatsy mametraka anahy hoe côté na artiste na côté za zao. Fa za mametraka ohatra dia afaka miresaka antsika afaka magnano bonjour afaka misaly antsika dia za zegny afatra anao tsika avy tamin'ny totsika magnaraha fa zegny anao fa tsika hoe mikoragna koa zegny tojo amin'olo aloha retsika. Io zegny raha tiako volagnina amintsika mizaha zo edy zegny faolaroa zany namporagnitsika teo iny zegny atao fa nisy raha zegny nazonao tamin'ny fa agnatin'iza zo ty mandehandeha zo ty zegny za mahita fa atsika zegny tsika tanora tsara zegny atsika mba mihetsiky miovra bebe kokoa zegny mivelatra tonga dia magnano action zegny tonga dia magnano action am'ilay raha tianao. Ohatra ataoko zao raha ty zao raha tiako dia tsy aboeko moramora aminazy zegny za tsy managnegnatra tonga dia mikoragna amin'olo
tonga dia mifandray amin'olo azonao mankamoramora fiainana zegny izy ka azonareo zegny zegny raha matetika raha volaniko hoe mankamoramora fiainana tsika eto zegny tsika mbola mandeha tsika tsangina mifandray amin'ny namagna automatique zegny mamanifeste zafy za teo nanano méditation tsika foana andro igny miaigny freedom aminakà zegny zafy miaigny freedom ataoko mba egny neninao zegny anao amboany zegny zegny izy mandehandeha beach tsy mandiniky raha mombavola feky e mandiniky hatsaragna fiainana zay zegny izy io ataoko mizaha zegny anao zao ty miaraka amina mivôra tsika mbola mandefa zegny atsika zao ty aketo atsika io amin'ny place tsara be ty mahita sapin-tsika io sapin ataoko fa mizaha ao zegny anao raha azo koragny ndraiky zegny atreto ino ma misy raha zany andalo tanaty fisaigninany teo fa dignako ely zegny misy volaniko aminao fo izy avy eo zegny magnaraha zegny anao ya izy ty zegny raha tsika volaniko aminao teo izy nareo fiainagny hevitra avy aminakà ty filôzofinakà manokana tsy ndraikindraiky zegny anao mba anao mifanerasera amin'olo hoe mifanerasera amin'olo be anao fa misy raha zegny tsy maintsy mba tananao secretnao zegny satria zay zegny misy olo aroa nanogny raha hita aminahy satria za zegny tegna kind zegny za teo e za taloha tegna kind fa izy amizao zegny lagny za nagnano business olo aroa nivolagny raha hita aminahy tabarikadimy nisy olo nanogny za tamin'ny raha io avy eo i Stéphanie Lavira igny zegny nanogny raha hita aminahy satria niaraka za nahita izy igny zegny ny offre be za tamin'ny fotoana nivolagny izy ety kamfle tsy ndraikindraiky anao izy mba misy raha zegny mba tananao secret ho anao nanomboky teo raha nidiniko tegna marina za tamin'izay mbola tsy tegna tagnatin'ny business fa rehefa za tegna tafidriky lalagny tagnatin'ny business ohatra karaha zio ty zegny azo konogny raha amizay zegny marigny raha io ke magnanjay zegny zay zegny leçon azoko avy taminazy ary rasiako aminao donc zegny mila hainao eraneto aloha azo koragniny amin'ny raha io après zegny ataoko fa izy ka tidrigna amin'ny sehatra business zegny anao mety possible zegny anao moramora aminao zegny magnano business amin'ny fotoana zay zegny exemple fo atsika zo ty zegny magnano vidéo misy lien zegny ambelako ambany ao zegny misy formation ao zegny za magnamia information bebe kokoa zegny agnatsaragnao fiaignanao ndraiky zegny tonga Dubai etsy mbala Dubai fa zegny tsy izy no planko zegny à chaque fois tsika tonga amin'ny place etsy zegny Dubai zegny anaovantsika anareo place azy mbala agnatin'le mandeha manokatsokotra saigny fo zegny atsika ndraiky mikoragna mety namana ndraiky kamarady ndraiky olo hainareo zegny mikoragna etsy mizaha fo zegny atsika mizaha mikoragna koa atsika ndraindregny zegny anao amin'ny hevitra azotsika zegny ok izy ka tianao zegny atreto aloha ke zegny zay mombanao misy romotro atsika tsara zegny amin'ny fotoana zay arivandra atsika zo ty zegny mbala Dubai hitatsika fa mbala tsy nahita olo azona mikoragna zegny nangalagna hevitry ataoko fa mizaha fo zegny anao amin'ny vidéo zo ty zegny atsika zo zegny miaraka mizaha Taniandramody regny Taniandramody miensiensa miensienspira atreto aloha mankasitraka atsika nagnampy teo igny zegny toji avy eo manafo araiky io zegny ankasitragna ihany zegny atsika nagnampy naharony zazy io ty zegny ataoko fa nisy raha zegny nazonao niala avy ta Dubai zegny atsika zo ty fa tsy nahita olo azo nampikoragny ely nanokonokafagna saigny fa atsika ndraiky zegny andeha roso aloagny atsika iveo andeha aloagny zegny atsika ataoko fa misy raha fa zegny mety azo atsika avagany izy volaniko atreto zegny mankasitraka trano zegny atsika nizaha saketo ataoko fa niaraka nitsangatsangana aminakà eto zegny anao atsika zo ty andeha roso aloaloagny ka le ataoko fa mizaha fo zegny mba anjaranao ndraiky zegny mametaka place mametaka agnarana place andehanantsika alôha zegny fa izy novolaniko zegny izy koa fa mangala saigny na mandraindrainy mandeha Dubai na rivariva zegny mandeha
Dubai dia hafa mihitsy zegny misôkatra mihitsy zegny saigninao amin'ny fotoana anao mandeha Dubai ary zegny koa anao ndraiky zegny ambelako manoatra commentaire hoe aiza zegny ataontsika agnarana place andehanantsika ty zegny. Place volaniko aminao zegny aiza zegny mbola commentaire ambany ao aiza zegny nanaovantsika agnarana place ty fa mba anjaranao ndraiky mametaky izy izy koa tsika roa fa zegny mandeha ty miaraka direct aminahy ito zegny anao miaraka mitsangatsangana aminahy ito aiza zegny nantsovantsika place ty zegny satria izy koa za zegny tondra anao mikaiky anao amin'ny telefony agny zegny volaniko hoe Dubai fa izy ka eto ndraiky zegny aiza zegny nantsovantsika place ty zegny satria tsara manaovy place ty eto manaovy karaha raha fandafina anao eto karaha fandafy anao eto ty lo agnisan'ny place ambony vibration be koa zegny amin'ny fotoana za magnazava vibration zegny place ty zegny agnisan'ny place be vibration be zegny ambony be satria tsara zay boka mampiakatra vibration hatsarana hafaliako izy koa anao boka tonga amin'ny tany tsara zegny automatique anao valy raha magnano karaha zegny automatique anao faly anao izy koa tonga amin'ny tany tsara zegny anao ataoko fa mizaha fo zegny anao ty zegny place volaniko aminao zay karaha fandafy koa karaha fandafy place za aloha mankasitraka ho an'izay olona nagnamboatra izy ty safia teto taloha zegny tsy azo nandianana izy io ty zegny azo andindianana mitsangatsangana antegna tsy taitra mandiniky fahasambarana io zegny tsy miambina anao manambola be karakory mitenginy katikaty anao mandalo lala io anao aveo matsapa fahasambarana fa ndraikindraiky zegny anao mba mandeha ongotro karaha zio ty zegny anao matsapy raha zay fo zegny anao na dia mbala mandeha ongotro zegny matsapa fo zegny anao amin'ny fahasambarana izy tena zavatra tsapa koa nandalo tao antsaigninanto ake zegny aloha volagnitsika fô zegny atsika koragna raha makasiky vola ila zegny karaha ty za aloha mahita tsy haiko anao aroa agny mahita na tsy mahita fa zay zegny fomba fahitako izy mahasarotra amin'ny fiainana ty ne ekeko aloha fiainana ty mihasarotra fa avy amin'ny raha tsabontsika fo zegny mahasarotra izy izy raha tsabontsika vaizo zegny ary zay zegny le mahasarotra tady vola avy amintsika fo zegny mahatonga izy sarotra fôtony izy io zegny misy raha zegny mba tsy ilagna vola zegny misy raha zegny tsy tokony vola ilaigny fa misy raha zegny tsy tokony hoe miambigny misy vola zegny akeno aveo mavita izy dikan'izay zegny tiako volagnina amin'izay zegny fifanampiana misy raha zegny tokony azontsika fifanampiana matetika zegny izy koa zegny tsy motivena mbola tsy magnano atsika nefa zegny izy koa mifagnampy zegny atsika mifagnamia tagnana amin'ny fiaina za donc mandiniky misy raha zegny na tsisy vola zegny vita fo zegny le raha fa atsika zegny miorienté amina vola loatra zegny nefa zegny fitiavagna mba ilaigna fihavanagna mba ilaigna relation ilaigna azonao ary za zegny mandiniky na manambola atsika izy koa tsy managna relation maty vola fo izy koa ohatra hoe asa hoe supposons zao hoe misy raha kitrentsika azonao misy raha zegny kitrentsika izy koa anao zegny tsy managna relation za donc mandiniky mety maty vola fo anao ke raha magnanjay zegny aminaka zegny ile relation zay zegny agnisan'ny zava-dehibe ara-tsapako fa fanarinaro tany nandianana zay zegny important be zegny le relation zegny tsy midika hoe vola fo fa le relation koa zegny important be zegny ataoko fa mety azozonao onogno raha zay zegny na dia tsy magneky zay zegny anao fa zay zegny fahitako izy donc zegny raha tiako volagnina eto zegny aminaka manokana zegny
tsy voatery hoe tsy maintsy vola fo zegny raha jiaby fa io zegny misy raha vitana vola ara vola zegny mavita raha be ataontsika hoe eo amina fiainagnantsika vahizo zegny mety eo amina 80% zegny presque vola zegny mavita izy fa io zegny za tegna miombokevitra aminao toji marigny zegny raha nivolagninao teo igny hoe relation zegny anisan'ny zavatra important be zegny ary zay zegny mahatonga atsika mila miovra bebe kokoa zegny atsika mila miovra bebe kokoa zegny atsika misy zegny atsika mba mifanerasera misy essence bebe kokoa zegny tsy voatery hoe partage fo zegny raha tsabontsika fa ndraindray zegny atsika mba magnano essence karaha typique mampiavaka raha roe zay zegny ny partage ohatra ataoko zio ty zegny gratuit zay zegny le partage gratuit fa ny essence zegny zay na volagno tary igny amin'ny fotoana nanao magnano business zegny zay natao hoe essence zegny azonao essence zegny misy valeur nely zegny agnatiny za mahita fa izy koa atsika zegny mifandray tsika jiaby miray ina tsika jiaby mety anao mivolagna zio te tsy hoisy andra ny raha zegny za mahita fa pouvoiran'ny réseaux sociaux ty zio ty zegny avitantsika raha zay zegny malakilaky atsika mifagnampy atsika mifankatia atsika mifagnamia zemo atsika mifagnamia partage azonao atsika mifandefa commentaire raha karaha zay zegny de mankamoramora fiainagna zegny sorako hatrany zegny anao toji naneho hevitrinao teo igny ataoko fa agnisan'ny hevitry ilaigna be zegny hevitry namianao teo igny zegny atsika mbala miroso fô zegny atsika isy mariny escalely aketo amin'ny place ty eto zegny ataoko ke karaha zay zegny hevitry avy aminah ty fa tsy haiko zegny na marigny aminao zegny na tsy marigny aminao fa karaha zay zegny fahitako izy zegny atsika iny fa izy koa la maro sedy niany ty malôha nahampy atsika zegny tsy tamin'ny lycée zaka tany fa erany taloha tary hoe atsika fa nipody zegny atsika zao ty nde miamiagna zegny atsika mba mizaza miami zegny raha ohatra ka misy olo azo ampikoragna zegny mba agnatantsika hevitry sady manao katsokatra saigny mifandray minamagna mifagnamia hevitry partage araka andraha nivolaniko teo igny zegny ataoko fa agnaraka hatrany zegny anao amin'ny raha zay zegny commence arrive andra io tsika magnano lamarsy fo tsy ndraikindraiky zegny atsika mba mandeha ombotro mandray andrarategna hely misy tsaratsara torimaso zegny safe izy koa anao magnano lamarsy igny zegny reraka baka anao mazine zegny raha anao tegna za zao nagnano lamarsy nanao katsokatra saigny nandeha ndraiky mikoragna aminao zio ty zegny magnano vidéo karaha zio ty misy hevitra azoko amiagna anao iovanao za koa zegny m'inspire fiainagna eto zegny fiainagna tsara be ty zegny manafo donia tokoa mandalo aro maiza magnararoatra aminazy ty mahaiza magnararoatra matetiky zegny raha zegny izy koa anao mbala tanora zegny tsy azonao tegna sansiny mahaiza magnararoatra zay zegny matetiky atsika mandika vilagna amin raha zegny hoe mahaiza magnararoatra safe na za tamin'ny malaza tapany fiaina helihely zegny tsy azoko mihitsy hoe ino dikany mahaiza magnararoatra zay zegny dikany mahaiza magnararoatra zegny atsika indray mandeha fo miaigna ambony tany indray mandeha fo atsika miaigna ambony tany ke tsaboana zegny le raha tokony vitanao niany aza miambigny diasadiasa aza miambigny amina maray fa izy ka raha hoe tokony tsabona niany tsabonao niany fôtony atsika zegny mila fampi-impact mila za zao mi-impact aminao agny fiainagna raha tantaraiko eto anao zegny mila mi-impact aminaka ty raha tantaregnao safi antony raha zay atsika samy mba lofoaty zegny atsika samy mba lofoaty atsika ke zay la volaniko hoe atsika tsy mahay hoe afiriagna atsika foaty zegny fa ny raha antsika zegny atsika tokony magnararotro fa izy ka amin'ny tanora zegny andraisantsika hoe mahaiza magnararotro atsika mandeha isan'andra mandeha mirevy popa agnaty bara agny viavy tsy haiko magnararotro fatandragny tsy karaha zay izy manomboka anao mbala agnatin'ny la jeunesse-nao zegny anao fa mila mandiniky no avinao ny fahazaragnanao niany zegny fort probable zegny azatranao misy menambolo
azatranao volagna ambony, azatranao amin'ny 6 mois après an'izao ty, azatranao 1 an après an'izao ty. Ke raha tiako volagny zegny sarotro magnova fahazaragna io. Zay zany mahatonga olo zatra misesitry sigarety rehefa ty hiala izy amin'ny fisefagna sigarety sarotro. Noho nino fahazara? Ny lalagna atongavanao raha ohatra ka anao to millionnaire zegny, to riche, milliardaire, rango zio ty zegny anao mamboly fahazara. Zay zegny tsaboko nagnano recherche tamin'ny YouTube, nizaha vidéo ohatra ataonao zio ty zegny zaho, karakory mambatsy aboko zegny atonga zaho hiakatrafatra ambonimbony regny. Izy io zegny magnova fahazaragna zegny. Zay fo zegny. Mangala taka fahazaragna an'olo riche. Dia après zegny mandeha tsikelikely zegny izy. Mandeha tsikelikely. Fahazaragna zegny raha tiako volagnina eto zegny. Donc zegny agnatin'ny formation ambadika eto zegny za magnazava zegny bebe kokoa amin'ny Millionnaire Fondation ao za magnazava karazagny fahazaragna aby zay misy amin'olo riche, millionnaire na milliardaire zegny. Ao za magnazava raha zegny amin'ny formation ambadika ao zegny. Ataoko fa azo information bebe kokoa zegny anao amin'ilay ambadika ty ato zegny Millionnaire Fondation zegny. Izy koa tsy hitanao ambadika eo amin'ny site web nakatiritytan.com ao zegny ao anao mizaha izy, hitanao ao zegny za magnazava raha jiaby. Zay zegny mahakasiky ny fahazara. Ny fahazaragnanao rango zio ty zegny entinao hagnatsaragna fiaignanao. Izy koa zatra zegny anao manomboka zio ty, moramora aminao zegny miatriky fiaignana. Ataoko fa tsy raisinao vilagna zegny hoe magnararaota amin'ny fiainana. Tsy raisinao vilagna zegny dikany teny zay zegny. Ke karaha zegny. Tsika io mbola milamarsy fa tsika mahita olo atsika ry azotsika tokony ampikoragnesagna. Mahita olo tokony azo ampikoragnesantsika zegny atsika dia ampikoragnesantsika zegny izy angatantsika hevitra. Satria important be zegny information zegny ndraiky ilay hevitry avy amin'olo hafa zegny. Important be raha zegny. Ataoko fa magnaraka hatrany zegny anao ka hatreto. Fa izy atsika io zegny pody Dubai eto ndraiky. Hita Dubai atsika io. Haragogno e. Mara tsara volanko zay. Mitazagna ry zegny izy koa fa andra aligna zegny. Nareo ry amport baka ry. Dila tsara mitazagna zy avy eto. Tsy haiko sy mba amizay. Hitanao izy io amport baka ry. Dila tsara hitazagna andra aligna eky zegny izy koa anao avy eto. Mara sa tsy mara? Dila tsara zagny eky zegny ry. Anao ry? Manafinaka. Tonga miami zegny atsika ataoko fa mahitanao zegny io zegny miami zegny. Aketo miami zegny. Tsika zao zegny mandeha tsika. Izy koa misy olo azo koragnintsika volaniko koragnesantsika. Fa ty zegny raha tsapako edy e. Zay zegny magravy hitanao manifestation izy volaniko. Na tianao na tsy tianao tsy maintsy karaha zay fo zegny, tsy maintsy manifester fo zegny anao. Ty zegny raha gravy antsaboky tamin'ny fotoana za magnano méditation izy. Hitanao fotoana za magnano méditation io, za zegny imaginer miasa business fo zegny fa faut commencer empaka zegny za miasa amin'ny lalagna zegny, miasa amin'ny lalagna karaha izy, commencer empaka zegny. Satria mety maro aminareo zegny mahay za miasa amin'ny lalagna io zegny. Ke za amin'io zegny imaginer miasa amin'ny business fo zegny. Ke navy amin'izao ty zegny lasa miasa amin'ny business fo zegny raha tsaboko efa elaela zay. Presque antragno fo zegny za miasa amin'ny business nahy zegny za. Zay zegny hitako raha magrave manifestation be zegny. Dia za amin'izao zegny lasa fa tsy dia misy lera loatra amin'izay zegny miasako amin'ny lalagna io fa lasa tafiasa amin'ny business fo zegny za amin'izao zegny. Zay zegny zavatra tsapako hoe endrika marina volaniko raha ty. Avy eo koa zegny za zegny sabotsy baka andra zao ty zegny. Sabotsy andrantsika manao vidéo aby ty zegny. Za zegny amin'ny lifestyle na zegny mandiniky hoe izy koa fa sabotsy zegny za amin'ny fiainana tiako miaraka amin'ny enfants. Ke navy zegny izy zao ty ny manifester lasiniany zao ty zegny tegna niasa be zegny izy. Niasa be zegny ilay manifestation. Tsy dia nisy programme be zegny tamin'ny gona baby teo hitanao teo zegny fa juste hoe za zegny ny fiainana tiako dia lasa
mahazo relation bebe kokoa zay. Izy koa anao zio ty zegny tika zegny misy leçon raiky ete za baka magnanio fo. Izy koa anao zegny amin'ny fiainana tia mizara, anao zegny mahazo bebe kokoa zegny. Hitanao zao raha mitombo amin'amy zio ty relation. Azonao? Izy koa anao zegny miaigny fiainana tianao igny, automatique zegny anao mahazo relation be zegny anao. Misy namako zegny izy koa rô mizaha Miami ao zegny Brian. Misy namako Brian zegny akao. Noho ny fahitany hoe za miaigny fiainana tiako fo zegny, de lasa automatique zegny e Brian zegny lasa namako be zegny. Azonao? Ke magnano zegny koa zegny ery todijigny zio lasa automatique zegny lasa namako zegny. Noho ny ino zay? Noho ny manifestation zay. Ataoko fa commence mino zegny anao zisaketo zegny amy raha atro. Mbala mankasitraka tsany zegny za ho anao mizaha isakatreto, mankasitraka za ho an'ny Toji ndraiky Bogosy, mankasitraka koa zegny za aminao mizaha zio ty. Fôtony zegny za zegny miezaka fo za mizara bebe kokoa mandeha aminao agny zegny. Fa na zegny na tsy zay zegny misy formation zegny ambadika io, zavanao akao de hitanao akao zegny makasiky formation aby io zegny. Fa tsika eto zegny atsika io Miami, karaha ty zegny Miami zegny e, karaha ty. Ho an'izay mbola tsy nahita ataoko fa presque fa nahita aby zegny atsika jiaby makasiky Miami ty zegny. Za io zegny tsangatsangana de mba mandehandeha fa za tsidika agnatinao e. Fa magnaraka atsika magnano vidéo tsofotra agnatinao zegny. Mankasitraka ihany zegny ho an'ny Eugenio, mankasitraka ho an'ny Renaud, mankasitraka ho an'ny Zavana, mankasitrahana aby zegny arô jiaby miparticiper nagnano vidéo niaraka taminazy. Izy ka tianao regny zegny makasiky olo hafa. Ataoko fa matoa atsika jiaby nagnaraka agnatin'ny vidéo igny zegny, atsika niparticiper olo tia fivoarana aby zegny atsika jiaby igny. Ataoko fa amin'ny epitiny atsika io. Amin'ny epitiny. Ataoko fa agnisan'ny olo tia fivoarana aby zegny arô jiaby nizaha hatreto, sorako zegny atsika jiaby nizaha. Wow. Sorako zegny atsika hatreto zegny. Tôjy namagna araiky atsika ato, misy raha zegny mba azo mikoragnina amintsika, ho antsika zay mizaha vidéo. Mesa ataontsika alôha eto zegny raha ty, de amin'ny epitiny zay io e, amin'ny epitiny. Ke karakory manafinaka? Salisali ho anareo jiaby azovina raha manafinaka? Clark. Ino zegny raha mba azonao rasaigna amin'ny olo aby mizaha atsika vidéo zegny? 2 minutes koa. Hoe atsika tanora zany le tegna afatra aminazy. Satria tanora baka le agnatin'le vola fiainana, vola vao hiditra mihitsy zany le rararaotana. Raha ohatra ka hoe amina resaka asa na hoe tanjona, mila mipetraka koa zany hoe resaka tanjona raha ohatra hoe te hivoatra amin'ny fiainana. De ilaigna koa zany mifixe zavatra raika hoe hagnano raha raika anao. Tokony fantarinao hoe karakory fomba tongavako amin'igny. Igny zany mila fantarinao koa le hoe mahatonga ana lavitra le izy sa hoe karakory. Igny koa zany mila fantarinao hoe te hagnana tanjona raika. Kiasy manafinaka Clark, saorantsika zegny izy mba niparticiper teto, ataoko fa nisy hafitra zegny azonao tamin'ny raha nivolagny teo igny. Zay a? Ok, ça va e. Ke karaha zay zegny izy, tery ty tagnarana agnatin'ny Facebook. Tery ty tagna. De toute façon zegny aranao agnaty Facebook? Elio. Clark Elio. Tonga de ami automatique zegny atsika. Automatique ami, ça fait tafiditra ato zegny raha de recherche de lasa mihitsika. Kiasy manafinaka, hein? Let's go. Let's go. Ke karaha zay zegny izy manafinaka, indesiko amizegny anao, hiala amin'ny epitiny ato zegny atsika boaka atsika, de magnano vidéo fo zegny atsika ivelany arivo.
karaha igny zegny ataoko fa anao zo zegny manomboky zo ty olo mahenty manomboky zo ty zegny mahay miakatra fô zegny bilifinao mahay matoky tegna fonao zo ty miaraka aminakahy zo ty zegny satria azonao aby hevitry azonao lera nitadiavinao hevitry afaliagna maro feky zegny raha manikarakara zegny tsika io mbala miamia ty fo zegny atsika io ataoko fa mizaha zegny anao tsika ato atsika aiza tsika jiaby extract dia zegny ambadiky ry de gastro zegny tanao ambadiky izy gastro ambadiky io sorantsika zegny namantsika Clark izy teo sorantsika zegny izy mba nagnamia hevitra zegny araka ny fahitan'le raha zegny raha karakaraha zay zegny soragna izy ankasitraha zegny izy mba nizara hevitry tamintsika zegny satria izy mivolaniko tsika mila information zegny anisan'ny raha ilaintsika be zegny raha zegny entintsika mampivoatra fiainagnantsika zegny sorako anao zaka treto mankasitraka zegny za tamintsika jiaby ny participer za zegny andeha iody za io fa bebe zegny tany nitsangatsanganana niany ty nentigny nanokatra saigny andeha ongotro tingny bajajy za zo koa zegny andeha tingny bajajy koa za andeha iody izy koa mbala tokony azo atao vidéo zegny angalako vidéo hely zegny ampizavoko anao agny zegny ke mbala namanao terity temps zegny ty Yorma Prada Fromanadamada ty zegny misy raha azoko ono farany zegny lalaza la tegna actif tegna actif lala niany ty zegny na vitany participer sady tsy miavogno soragna zegny atsika jiaby teo igny ke magnataka ho anareo viavy koa zegny za mba hizara hevitry bebe kokoa zegny miaraka vidéo miaraka aminakazy sorako atsika za aloha raha azoko ono tamatavy maloha manafaky tsara karaha fandafy man nanao karaha fandafy nanao tsara tegna tsara tsy mazonao ono raha azy fa izy fo zegny somary izy koa anao zegny tsy managna relation aketo somary sasahiragna hely fo zegny anao zegny mila managna relation anao avy anao mila misy vola minute raha karaha zegny mila managna relation anao de anao avy eo zegny mila manam-bola azonao izy koa anagnanao raha roe zegny aketo manafo hitanao fa milamigny tanàna azonao za aloha mahita eto tsara eto matamana tsara ampanifianao fa za koa zegny eto za tamana fotony zegny za zegny m'inspire karaha fandafy azonao ça va raha jiaby normaly azonao kiasy gôgno lahy tsy miavo hitanareo zao gôgno aby teo igny gôgno tamatavy reo jiaby teo igny na mpikoragna izy korô na koragna ka zay zegny mahay mifandray amin'olo zegny gôgno ababy izy za zegny mbola mangataka hatrany ho an'ny viavy ndraiky zegny mba hiparticiper agnatin'ny vidéo-nahy ty zegny donc zegny afaka mandefa MP zegny anao aminahy zegny de afaka miresaka zegny atsika zavatra mahasoa fampizaragna misy zegny amin'ny fotoana zay mba mampivoatra atsika zegny tsy voatery zako zegny mivoatra fa atsika zegny matoa anao tavela zisaka hatreto ataoko fa olo lia mpivoaragna zegny olo lia mpivoaragna satria matoa anao zao ty magnaraka za zao ty mandeha ongotro agnaraka za koa zegny anao fotoana za mividy katikaty ary zay zegny mazay mankahaly fitsaboanako raha ty zegny aroza lazambela za mitondra katikaty mirolona amin'ny tanàna arô aveo mitandregny raha volanko de afaka tsy mino anao raha jiaby volanko fa azambela amin'ny fotoana zay fa mety ho sarotro aminao zegny azo relation aminazy diany izy io za sakafo mivola tsao ndraiky hoe avy andafy US za ty tany tsao magnano karaha zay zegny ty tany anao ny mbala avanay za mandeha ongotro zao ty zegny za tsy avanao fa lera za mitondra katikaty zegny za aveo avanao tsy karaha zegny avako tsy karaha zegny izy tsy karaha zay zegny fiainana satria zay zegny fiainana salama zay zegny matetiky fiainana gasitsika zegny magnano raha karaha zegny ataoko zegny anao tsy agnisan'izay zegny anao fa agnisan'ilay mba
manana toe-tsaigny tsara zegny anao. Sôrako zegny anao, araha zegny ny dingana amin'ny fahombiazana anao zegny. Direction zegny andeha ody za io, tsika zegny moto bajaj, tsy ohatry araiky nidinganitsika teo igny eky edy e. Fa hafa koa zegny, satria izy volaniko mandeha manokatra raha ty, nazontsika zegny leran'ilayntsika, magnaratra any zegny anao, amin'ny YouTube agny mbala misy, izy koa anao zo ty zegny amin'ny Facebook, izy koa anao zegny amin'ny YouTube, Facebook reo zegny mbala misy, afaka fampizarako bebe kokoa zegny ho antsika zegny. Next video again, peace out my friend.